Selâm aleyk, ürmetli diñleyiciler, saatlarda 12. Küreş radiosınıñ yayında Qırım haberleri ve men Asretli Leyla. Başlayıq. Mahkeme konveyeri Bağçasarayda öz işini devam ete, Smedlâyev. Bağçasarayda mahkeme konveyeri Qırımtatar Milliy Meclis azalarınıñ cezalandırması boyunca işini devam ete. Bunı Facebook saifesinde Qurultanıñ Merkeziy saylav komissiya reisi Zair Smedlâyev bildirildi. Para cezaları endi Ali Hamzin, İlmi Umerov, Sadıh Tabah, Şevket Haybullayevge, Bekir Mamutovğa tayin etildi. Emine Avamilevniñ işi on dörtünci oktâbrde baqılmağa devam etecek. Mustafa Mauşevniñ işi oktâbr yigirmisi, Dilâver Akiyevniñ 24 oktâbr künü. Oktâbrniñ altıncı künü mahkeme oturışına Abduraman Egiz ve Enver Kurtiyev davet etildiler, dep yazdı Smedlâyev. O qayd etti ki, makemeci Atamanük mahkeme toplaşuvnı qırımtatar tilinde keçirmege razı olmadı ve tercimanı davet etmege istemedi. Poroşenkodan Suşçenko meseleni çezmek vazifesini berdi. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ukrainalı diplomatlara ukrainalı gazeteci Roman Suşçenko ve Rusiyedeki apshalarinde tutuqlı bulunan diger tutuqlanıñ meseleni içün çezmek vazifesini berdi. Bunı Kiyevde dün altıncı oktâbr tarihinde gazetecilere qonuşan Petro Poroşenko dedi. Saharov mukâfatına namzetlerniñ cedveline Cemilev de kirdi. Avropa parlamenti oktâbr altıncı künü Saharov adına fikir serbestligi mukâfatına teklif etilgen namzetlerniñ qısqa cedvelini tizdi. Namzetler arasında qırımtatar siyasetçisi Mustafa Cemilev de keçe. Avropa parlamenti mukâfatqa nail olğanlarnı oktâbr 27 künü ilân etecek. Bu ise soñki haberler edi, bazı malümatlar Qırım.com metbadan. Siz ile Qırım haberleri edi ve men Asretli Leyla. Radio Küreş ile oluñız.